Алтын ҡауырһын. Борон заманда бер әбей менән бер бабай йәшәгән, ти. Улар инде оло ғына йәштә булғандар. Шулай булһа ла, икәүләп кенә бик матур итеп донъя көткәндәр, ти. Быларҙың 6 ҡолас оҙонлоҡта ала бейәләре булған, ти. Шулай ҙа күңелдәре китек булған. Ни өсөн тиһәң, ҡатын бер дә бала тапмаған. Балалары булмай ҙа ҡуя икән быларҙың. Бик бала теләгәс, яҙмыш быларға бер ир бала бүләк иткән. Шул уҡ көндө теге 6 ҡолас ала бейәләре лә ҡолонлаған. Әбей менән бабай бик шатланған. Был бала шул хәтле таҙа, шул хәтле ҙур булып тыуған, күтәреп тә алырлыҡ түгел, ти. Малай ҙа, ҡолон да, ай үҫәһен көн үҫә, әбей менән бабайға эш бик ныҡ арта. Бабай ҡолон янынан, әбей бала янынан китә алмай. Сөнки быларҙың икеһенең дә бер ғәҙәтһеҙ яғы бар икән. Малай бер туҡтауһыҙ оло ярау итә, ә ҡолон һарайҙы тиҙәк менән тултыра. Әбей менән бабайҙы был бик ныҡ аптырата. Күтәреп алғыһыҙ был малайҙың аҫтын таҙарта торғас, әбей бөтөнләй хәлдән тая. Аптырағас, алйығас, былар уйлай башлайҙар. Нимә эшләтергә һуң быларҙы? Ҡарауы бик ҡыйын, төн йоҡоһо юҡ, йән тыйынғыһы юҡ. Ҡотолайыҡ был шөҡәтһеҙ малайҙан, тиҙәр. Әммә нисек? Бабай уйлай торғас, әмәлен таба. Әйҙә, әбей, беҙ быны яланға алып барайыҡ та ташлайыҡ. Берәү ҙә күрмәҫ тә, белмәҫ тә, ти. Шулай һөйләшәләр ҙә, был баланы һәйбәтләп һыу индерәләр, һәйбәтләп йыуғас, ҡойондорғас, күпме мөмкинселектәре бар, шуның менән ныҡ итеп урайҙар, төрәләр ҙә, 6 ҡолас ала бейәне егеп, ҡыш көнө санаға һалып, бабай алып китә малайҙы. Әбей оҙатып ҡала инде. Бабай артына әйләнеп ҡараһа, ҡолон да эйәреп килә. Ҡалдырырға итеп ҡарай, юҡ, һис тороп ҡалмай. Ярар, үҙем менән әйләнеп ҡайтыр әле, ти ҙә китә был сығып. Баралар былар, баралар, байтаҡ ҡына ер баралар. Ҡыш көнө һалҡын булғандыр инде, саналары шығырлап китә. Шулай бик күп ара үткәндән һуң, бабай баланы ошо тирәлә ҡалдырып китергә була. Ни булһа ла булыр, ти ҙә, үҙенең белгәнен уҡып, баланы ҡар өҫтөнә һала ла ҡайтырға борола. Был бала иламағанда, үлеме ул, тереме, бабай асып та ҡарамаған. Шунан ул ҡайтып китәйем тиһә, теге ҡолон бала эргәһенән китмәй ҙә ҡуя икән. Бабай тегеләй итеп ҡарай, былай итеп ҡарай, юҡ, эйәрмәй ҡолон. Әй, ҡалһын да, һарайҙы тиҙәк менән тултырып яфалаған ҡолон да булдымы ҡолон, икенсене ҡолонлар әле, тип ҡулын һелтәй ҙә ҡайта ла китә бабай. Ул заманда машина ла булмаған, поезд да йөрөмәгән, самолеттар ҙа осмаған бит инде. Бары ҡола ялан булған. Әйберҙәрҙе дөйәләргә, аттарға тейәп, каруан менән йөрөткәндәр. Каруан башлығы шундай оло хужа булған инде. Ул алдағы дөйәлә бара торған булған. Уның артынан башҡа дөйәләр, башҡа аттар эйәреп, һатыу итеү өсөн оҙон юлға сығып китә торған булғандар. Бер ваҡыт теге бала ятҡан ерҙән бер каруан үтеп бара икән. Үтеп барһалар, каруанды башлап алып барыусы кеше әйтә: «Ҡара әле, ханым солтаным, анауында йәшел бер урын күренә. Шунда ап-аҡ нәмә ятҡан төҫлө, эргәһендә мал да йөрөгән кеүек», ти. Шунан каруан башлығы әйтә: «Барып ҡарап кил, нимә икән ул», ти. Теге кеше барып ҡараһа, ҡар ирегән, йәм-йәшел булып үлән үҫкән. Шул үлән өҫтөндә аҡ юрғанға уралған бер бала ята. Бала эргәһендә бер ҡолон үлән ашап йөрөй, ти. Шуларҙы күрә лә был кеше, килә һалып хужаһына әйтә: «Ханым солтаным, унда бына шундай хәлдәр. Ҡар иреп, йәм-йәшел үлән үҫкән. Шул үлән өҫтөндә аҡ юрғанға уралған бер бала ята. Бала эргәһендә бер ҡолон үлән ашап йөрөй. Ышанмаһағыҙ, үҙегеҙ барып ҡарағыҙ», ти. «Һуң ниңә алып килмәнең һуң уны? Бар, алып кил баланы», тип каруан башлығы быны кире ебәрә. Шунан был кеше барып, баланы күтәреп алып киләйем тиһә,
Теге ҡолонда ҡалмай, эйәреп килде ти. Баланы алып килеп дөйәгә һалғас, тереме, үлеме тип асып ҡараһалар, шундай матур, шундай таҙа, ҙур бер ир бала ята ти. Баланы яңынан төрөп һалалар ҙа китәләр былар. Ҡараһалар, ҡолон да ҡалмай, һаман эйәреп килә. Бер ауылға барып етәләр. Барып етәләр ҙә, остағы ғына бер өйгә барып туҡтайҙар. Туҡтаһалар, был өй башҡа өйҙәрҙән айырылыңҡырап тора. Аламараҡ бер өй икән. Рөхсәт һорап барып керһәләр, бер генә әбей ултыра ти. Сығып әйткәндәр икән, каруан башлығы быларҙы ҡабат индереп ебәргән. Барығыҙ, һөйләшеп сығығыҙ. Әгәр риза булһа, баланы шул әбейҙә ҡалдырып китербеҙ. Йыл һайын ошо ерҙән үткән саҡта балаға ризыҡ, кейем биреп китербеҙ тигән. Каруандың хеҙмәтселәре кереп һөйләшкәндәр икән, әбей риза булған. Әбей риза булғас, баланы бында ҡалдырып киткәндәр инде. Әйләнеп ҡараһалар, ҡолон да тороп ҡалған. Күпме генә саҡырмаһындар, ҡолон башын да бороп ҡарамаған. Теге өйҙөң ишек алдында тик тора ти. Шулай итеп, хәҙер был бала бында яңғыҙ ғына йәшәгән бер әбейҙә тороп ҡалған. Әбей баланы үҙ тәрбиәһенә алған. Үҙенең улы итеп, үҙ фамилияһына яҙҙырып, законлаштырып, тәрбиәләй башлаған. Шулай итеп, 7 йыллап ваҡыт үтеп тә киткән. Берҙән-бер көндө баланы мәктәпкә алып барырға булған. Матур итеп кейендергән, йыуындырған, сәстәрен тараған, етәкләп алып барып, 1-нсе класҡа уҡырға биргән. Бала 1-нсе класҡа барып уҡырға кереү менән тәртипле булып, матур итеп уҡый башлаған. Шул хәтле матур булып, таҙа булып үҫә икән был малай. Ай үҫәһен көн үҫә, ҡайтты ниһә, әбейгә шул тиклем ярҙамлаша, эштәрен эшләй, инәй тип күҙенә генә ҡарап тора икән. Шулай итеп, бик матур уҡып, тәрбиәле үҫкән был бала. Ләкин балалар араһында ни булмай тиһең? Уйнаған сағында көнләшепмелер, әллә бүтән сәбәптәнме икән, быны малайҙар үсекләй икән. Эй, һинең атайың да, инәйең дә юҡ бит. Һин килмешәк, һине юлдан табып алғандар бит ул. Эй, табылдыҡ, килмешәк, эй, табылдыҡ, килмешәк, тип үсекләгәндәр. Малай шул хәтлем һүҙҙе бик ауыр кисергән. Нисек инде, ул минең үҙемдең инәйем түгел икән. Миңә хәҙер нишләргә икән? Нисек был хәлде инәйемдән әйттерергә икән? Һорап ҡараған, инәһе әйтмәгән. Һин минең балам, тигән. Шунан берҙән-бер көндө был малайға шундай уй төшкән. Туҡта, ҡайтайым да, мин инәйемдән икенсе төрлө юл менән әйттерәйем әле. Ҡайтып ингәндә: «Инәй, һин миңә борсаҡ ҡурып бир әле, шул хәтлем борсаҡ ашаһым килә», тигән. «Ярар, балам, ярар, борсаҡ ҡурып бирәйем улайһа». Шунан әсәһе тегеңә борсаҡ ҡурып бирә. Борсаҡ ҡурып алып, бер-бер ҡулына һалып, бер икенсе ҡулына һалып, өрә-өрә теге борсаҡты алып килеп ята икән. Был малай тегенең 2 ҡулын бергә ҡыҫып тотҡанда: «Инәй, әйт, мин һинең үҙ балаңмы, түгелме, дөрөҫөн генә әйт», тип әсәһенең ҡулын ысҡындырмай тора ла тора ти. Әсәһе ҡулы бешеүенә түҙә алмайынса: «Балам, ебәр, хәҙер бөтәһен дә һөйләп бирәм», тигән. «Һине миңә йыл һайын каруан үтә торған кешеләр ҡалдырып киттеләр, улым. Ул ваҡытта һин әле сабый ғына, бәләкәй генә инең. Бәләкәй генә ала төҫтәге бер ҡолон да эйәргән ине үҙеңә. Ул ҡолон хәҙер ҙурайҙы инде. Һин дә ҙурайҙың. Һин минең балам түгел. Ләкин мин һине ҡарап, тәрбиәләп үҫтерҙем. Ашаттым, эсерҙем, кеше иттем. Һин бына хәҙер ҙурайҙың, балаҡайым. Инде үҙ яйыңды үҙең ҡара. Мине инәйем тип танып, миндә йәшәйһең икән, миндә йәшә. Уҡырға барам тиһең икән, уҡырға барыуыңа ҡаршы түгелмен», тип әсәһе булған хәлде түкмәй-сәсмәй һөйләп биргән. Хәҙер дөрөҫ итеп һөйләп биргәс, был малай сит илдәргә сығып, бер аҙ ер-һыу күреп, сәйәхәт итергә уйлаған. Теге ҡолон был ваҡыт һоҡландырғыс, ҙур айғыр булып үҫкән. «Инәй, атыу мине юлға әҙерлә. Бер аҙ күстәнәс һал шунда. Мин ошо айғырға атланайым да сығып китәйем әле.
Иҫән булһам, бер әйләнеп ҡайтырмын. Иҫән булмаһам, миңә үпкәләмә, миңә рәнйемә. Мине ҡарағанһың, үҫтергәнһең, ҙур егет иткәнһең. Иҫән бер ҡайтһам, һине бер ваҡытта ла ташламам, тип әсәһен йыуатҡан. Шунан әсәһе әйткән: улым, элек олатайыңдың көмөш йүгәне, эйәре бар ине, тороп ҡалғайны. Өй башында ята буғай. Шуларҙы алып төшөп бирәйем дә, сохари ҡатырайым, баллап ҡына ҡорот әҙерләйем, алып китерһең, тип улына өй башынан эйәрҙе алып төшөрөп биргән. Сохари ҡатырған, баллап ҡына ҡорот әҙерләгән. Шул нәмәләрҙе биргәс хушлашып: мин үлеп нитеп китһәм, улым, һине күрә алмаһам, бәхил бул, тигән. Рәхмәт, инәй, мине ҡарап, тәрбиәләп үҫтергәнең өсөн. Иҫән булһам, мин һине онотмам, тип иҫәнлек-һаулыҡ теләп егет сығып киткән. Үҙенең ҡайҙа барғанын да белмәгән, алға табан барған да барған, барған да барған был егет. Көн барған, төн барған, аҙыраҡ ҡына ял итеп, сөхәрейен ашап ала ла бара икән. Сөхәрейен ашап ала ла, атын да ял иттереп, ашатып ала ла, һаман бара ла бара икән. Бара торғас, бер ваҡыт төндә йыраҡтан ер өҫтөндә бер әйбер ялтырап күренә икән. Барып еткәс ҡараһа, алтын ҡауырһын ялтлап ята икән. Егеттең күҙе ҡыҙҙы. Инде алайым ғына тип алтын ҡауырһынды тотҡайны, аты телгә килде. Эй, егет, был алтын ҡауырһынға күҙең ҡыҙмаһын, алма, бәләһе бик күп булыр, тине ат. Шул урында бер төлкө үтеп бара икән, ул да туҡталып: эй, егет, теймә ул ҡауырһынға, алма уны, алһаң күп яфа сигерһең, тип әйтте. Аты ла, төлкө лә ныҡ иҫкәртеүгә ҡарамаҫтан, егет алтын ҡауырһынды алып, ҡуйынына тыҡты ла юлын дауам итте. Китеп бара егет, китеп бара, ә үҙе ҡайҙа барғанын да белмәй. Бара торғас, йыраҡтан ҡарайып бер ауыл күренә. Кис булғас, шул ауылға барып етә лә, иң остағы бәләкәй генә бер өй янында туҡтала. Атынан төшә лә ишек шаҡый. Эстән: кем ул? Тип бер әбей кеше ҡысҡыра. Инәй, ас әле, мин юлаусы, ҡунып китергә рөхсәт ит, мин ундай-бындай кеше түгел, юлдан ғына үтеп барам. Тигәс, әбей ишеген аса, егетте керетә. Асып кергәс, егет әйтә: инәй, минең атым да бар, уны ҡайҙа ҡуяйым икән? Инде әбей әйтә: эй, улым, ана шунда бәләкәй генә һарайым бар, һыйһа атыңды шунда кертеп ҡуй, Шунан егет атты һарайға кертеп бәйләй ҙә, алдына бесән һала. Өйгә инһә, әбей самауыр ҡуйып йөрөй. Егет ҡуйынынан алып, теге ҡауырһынды тәҙрә төбөнә һөйәй. Һөйәп ҡуйғайны, өй эсе яҡтырып китә. Ҡауырһындың яҡтыһы шул тиклем яҡты, тәҙрә үтә төшөп, хатта бөтә урамды яҡтыртып тора. Әбейҙең самауыры ҡайнап сыҡҡас, былар сәй эсергә ултыралар. Сәй эсергә ултырһалар, төнгө сәғәт 12-ләрҙә ишек шаҡыйҙар. Шунан әбей ҡысҡыра: кем бар унда тағы? Кем бар? Беҙ батша тарафынан ебәрелдек. Ниңә шул тиклем ут яҡтыртып ултыраһығыҙ? Ас ишегеңде, тиҙәр. Баҡһаң, был илдең батшаһы ҡараңғы төшкәс, бер кемгә лә шәм тоҡандырырға, ут яғырға ҡушмай икән. Яҡтыны күрерҙәр ҙә, сит батшалар килеп баҫып алырҙар тип ҡурҡа. Әбей ишеген асҡас, 2 кеше, батшаның вәзирҙәрелер инде, килеп инә. Килеп инәләр ҙә былар аптырап ҡалалар. Ут юҡ, шәм юҡ, ә өй эсе яп-яҡты. Ҡарына торғас, тәҙрә төбөндә һөйәлеп торған ҡауырһынға күҙҙәре төшә. Оҙаҡ ҡына текләп ҡарап торалар. Ярар, әбей, ишегеңде бикләп ҡал. Беҙ анау тәҙрә төбөндә нәмә яҡтырып тора икән тип кенә килгәйнек. Ярай, хуш хәҙергә, тип сығып та китәләр. Сығып китәләр ҙә бара һалып батшаға әйтәләр: эй, ханым, солтаным, ул әбейҙә бер егет ултыра. Шул хәтлегем кәүҙәле, яурындары киң, үҙе ҡарап туймаҫлыҡ матур. Әбей менән сәй эсеп ултыралар. Тәҙрә төбөндә бер алтын ҡауырһын һөйәүле тора. Теге яҡтылыҡ шул икән ул, тиҙәр. Батша тағы бойора:
Барығыҙ, ул егетте ҡауырһыны менән бында алып килегеҙ, ти. Тегеләр ни эшләһен инде, китәләр тағы. Яңынан әбейгә барып инәләр ҙә, алтын ҡауырһынын тоттороп, егетте батшаға алып киләләр. Килтерҙеләр, ултырттылар. Батша һораша башлай. Ҡайҙан киләһең, улым? Нисек был яҡтарға килеп сығаһы иттең? Атаң кем? Әсәң кем? Барыһын да һораша был. Егет һөйләп бирә. Ни өсөн өйҙән сығып киткәнен дә, ҡайһылай итеп йөрөгәнен дә, был алтын ҡауырһынды ҡайҙан табып алғанын да, береһен дә ҡалдырмай. Тыңлап бөткәс, батша: «Ярар, улым, тегендә бында барып йөрөмә инде, минең эргәмдә генә йәшәрһең», тип егетте бында ҡалырға мәжбүр итә. Таң атҡас, егет әбейҙән атын барып ала ла, батша һарайында уның бер бүлмәһендә йәшәй башлай. Бик матур, һәйбәт итеп йәшәйҙәр. Үҙенең улы һымаҡ күрә батша был егетте. Аҙмылыр, күпмелер ваҡыт үткәс, батшаның вәзирҙәре был егеттән көнләшә башлайҙар. Әллә ҡайҙан килеп сыҡҡан бынау килмешәкте үҙенең улы һымаҡ итеп, үҙенең эргәһендәге бүлмәһендә генә йәшәтә. Бер ниндәй эш эшләтмәй, менеп йөрөгән атына хәтлем ҡәҙерләй. Ә беҙ ғүмер буйы батшаға хеҙмәт итһәк тә, беҙгә бер ваҡыт яҡшы ашын ашатҡаны юҡ, яҡшы кейемен кейҙергәне юҡ, тиҙәр. Бер сараһын табырға кәрәк, тиҙәр. Үҙ ара йыйылышып, төрлөһөн уйлай башлайҙар. Шулай шыбырлаша торғас, бер олорағы кәңәш бирә. Әйҙәгеҙ, батшаны алдайбыҙ. Нимә тип алдайбыҙ, ти башҡалары. Был олораға әйтә инде. Батшаға беҙ уны яманлайыҡ, ти. Батшаға барып ингәндәр ҙә, былай тигәндәр: «Эй, бадишам, солтаным, беләһеңме, теге егет һинең хаҡта нимә һөйләй? Ишеткәнең юҡтыр шул, ә беҙ үҙебеҙ ишеттек. Ул һинең хаҡта бына нимә һөйләй». Эй, был батша бөтөнләй аңрай икән дә, бер нәмә лә белмәй. Был алтын ҡауырһынға иҫе китте. Ҡошон күрһә, нишләр ине икән? Тип әйтә тигәндәр. Батша ғәрлеге килеп егетте саҡыртып алғанда: «Һин, егет, минең хаҡта шулай һөйләйһең икән. Шул ҡошто алып килмәһәң, мин һинең башыңды киҫтерәм», тигән. Егет ҙур ҡайғыға төшөп, башын түбән эйеп, килеп сыҡҡан да аты эргәһенә килеп, башынан һыйпап торған. Шунан айғыр: «Нимә булды? Ниңә бойоҡтоң?» тип һораған. «Эй, минең тоғро юлдашым, теге саҡта әйткәнең алға килде. Батша алтын ҡауырһындың ҡошон тотоп алып килергә ҡуша. Нимә эшләйбеҙ инде хәҙер?» тигән. Ат: «Әйттем бит мин һиңә, алма был ҡауырһынды. Башыңа бәләһе күп булыр тип. Ә һин тыңламаның. Ярар инде, нишләйһең бит, башыңа килгән бәләнән ҡотолоп булмай. Бар, батшаға әйт, бер ай буйы беҙҙе юлға әҙерләһен. 100 метр оҙонлоҡта ялтырап торған яҡшы, беренсе сорттағы ебәктән арҡан әҙерләһен. 1 айлыҡ ризыҡ әҙерләһен. Бына шул нәмәләрҙе әҙерләп бөткәндән һуң юлға сығып китербеҙ», ти аты. Егет килеп быны батшаға әйтә. Батша быларҙы юлға әҙерләй башлай. Иң яҡшы ебәк таптырып, арҡанын да иштерә, тимерҙәр менән ҡоршап, ныҡ итеп оҙон арба эшләтә, 1 айлык ризыҡ әҙерләтә. 1 айҙан һуң егет, үҙенең ҡайҙа барғанын да белмәйенсә, теге айғырын егеп, 100 метрлы арҡанды һалып, бөтә ризыҡтарын тейәп, сығып китә. Бер аҙ барғас, алдарынан бер төлкө үтеп бара икән. Егет ҡысҡыра: «Эй, төлкө, ҡайҙа бараһың? Үтмә беҙҙең алдыбыҙҙан. Беҙҙең юлыбыҙҙа арҡыры сыҡма. Мин һине хәҙер атам», ти. Ә төлкө егеткә: «Тороп тор әле, егет, бәлки минең дә һиңә берәй файҙам тейер», ти. Егет: «Ниндәй файҙа һуң ул? Әйтеп ҡара булмаһа», ти төлкөгә. Атын туҡтатты ла төлкө менән һөйләшеп торалар. «Ҡайҙа бараһығыҙ?» тип һорай төлкө. Шулай. Мин бер ваҡыт алтын ҡауырһын табып алғайным, шул алтын ҡауырһындың ҡошон эҙләп китеп барабыҙ», ти. Улаймы ни? Беләм мин ул ҡошто», ти төлкө. «Бына нисек итеп барырға кәрәк һеҙгә. Ошо юлдан барығыҙ ҙа барығыҙ.
Шунан уңға барығыҙ ҙа һулға боролоғоҙ, тағын туры барығыҙ. Шулай барғандан һуң, 15 көнлөк юлды уҙғас, йыраҡтан ялтырап бер тирәк күренер. Ул тирәктең бер яҡ япрағы алтын булыр, икенсе яҡ япрағы көмөш булыр. Тирәктең эргәһендә урман булыр. Барып еткәс, шул урманға атыңды алып барып туғарып, бесән һалып бәйләп ҡуй ҙа, арҡаныңды алып, шул тирәктең төбөнә килеп ят. Ҡара төн уртаһында нурҙар сәсеп, ҡанат елпеүенән ел-дауыл сығарып, ул ҡош тирәккә килеп ҡуныр. Ҡунған саҡта тирәктең башы эйелеп, ергә тейер. Шул мәлдә тора һал да, ҡанатын да йыйып өлгөрмәҫ бурын, ҡанат төбөнән тот та ал, арҡаныңды сырма. Ул һине бер ергә күтәреп бәрер, бер күккә сорғотоп ебәр. Һин ныҡ йәбеш, ысҡынырға ирек бирмә. Шуға батырлығың етһә, ҡош һинеке булыр, тигән дә төлкө китеп тә барған. Егет төлкө өйрәткән боролмалы юлдарҙы үтеп, 15 көн барғас, алыҫтан уҡ ялтырап теге алтын-көмөш япраҡлы тирәк күренгән. Тирәк күренгәс тә әле, егет уның янына 3 көн, 3 төн барған. Ана нисек алыҫтан күренгән ул. Барып еткәс, егет төлкө әйткәнсә, атын урманда туғарған, арбаһына бәйләп алдына бесән һалған да, үҙе ебәк арҡанды күтәреп тирәк төбөнә килеп ултырған. Алтын ҡоштоң ҡайтҡанын көтә инде. Кис булған, төн уртаһы еткән, бына бер саҡ әллә ҡайҙан уҡ ялтырап, бөтә донъяны яҡтыртып, бер ҙур ут осоп килә, ти. Яҡынайған һайын көслөрәк ел-дауыл ҡупҡан, урман шаулаған. Шул хәтлем ҙур көс менән килә, ти, был. Күргәндәр түгел, күрмәгәндәрҙең дә ҡото осорлоҡ, ти. Ә егет бөтә көс-ғәйрәтен туплап, керпек тә ҡаҡмай, һаман алтын тирәктең төбөндә ултыра, епте әҙерләй. Ебәк арҡандың осон төйнәп, бер ҡулына ала, икенсе осон ҡоштоң башына ырғытырға элмәкләп ҡуя. Теге уттың елпенеп килеп тирәккә ҡуныуы була, тирәк бөгөлөп ергә тейә. Шул арала егет арҡандың элмәкле осон ҡоштоң башына ырғыта, ике ҡулы менән ҡанаттарынан эләктереп тә ала. Ебәк арҡан менән сырмап та ташлай. Эй, теге тулай, егетте бер күккә сөйә, бер ергә килтереп бәрә. Нисек кенә түҙәһең? Ә егет түҙә, арҡанды ысҡындырмай. Ебәк арҡан тартылған һайын, теге нығыраҡ быулыға. Тауыҡ себешен йоҡлатҡандағы һымаҡ, башы ҡанат аҫтына тығыла. Егет бының һикерәндәгән сағында аяҡтарын да уратып ала. Тегенең тамам хәле бөтөп, егеткә һүҙ ҡуша. Йә, егет, бушат мине. Кемгә эләгермен икән тип йөрөй инем, һиңә булған икән. Мин һинеке хәҙер. Әйҙә, бәйләп арбаңа һал да алып ҡайт, тигән. Егет быны күтәреп алып килгән дә, аяҡ ҡанаттарын яҡшылап сырмап, арбаға һалған. Атын егеп ҡайтып киткән. Бер айҙа егет ҡайтып еткән. Батша быларҙы бөтөнләй көтмәгән. Юлда берәй ҡазаға осрағандарҙыр, йә үлеп ҡалғандарҙыр, тип уйлаған. Ҡошто алып ҡайтҡанын күргәс, батша шул хәтлем ҡыуанған, ни эшләргә лә белмәгән. Тирә-яҡ ауылдарҙы, ҡалаларҙы ҡунаҡҡа саҡырып, 3 көн буйынса бөтә халыҡты ҡунаҡ иткән. Ҡошто һуйҙырып, ҡауырһындарын, тиреләрен тунатып алдырып, үҙенең ҙур һарайының башын яптырған. Был ҡош тиреһе, алтын ҡауырһындары тирә-яҡтарҙы әллә нисә саҡрымдарғаса яҡтыртып торған. Батша был егетте тағы ла нығыраҡ ярата башлаған. Үҙенең улы булмағас, улы һымаҡ күргән. Егет тә бик тәртипле, аҡыллы булған. Артыҡ бортоғон һөйләмәгән, батша нимә ҡушһа, шуны тыңлаған. Бер ваҡыт та кешегә яуызлыҡ эшләмәгән.
һәр ваҡыт күңеле изгелектә булған. Батшаның вәзирҙәре, башҡа яҡындары егеткә тағы яуызлыҡ уйлай башлағандар. Тағы йыйылышҡандар да кәңәшләшкәндәр, тағы бер ғәйбәт уйлап сығарғандар. Был юлы батшаға шулай итеп һөйләгәндәр: «Һинең улың һымаҡ күргән килмешәгең бигерәк тә ҡотороп китте бит әле. Был батша нисәмә йылдар буйына батша булып торһа ла, бер дә донъя күрмәгән икән. Алтын ҡошто алып ҡайтып биргәйнем, шуға ла иҫе китте бахырҙың. Әгәр һыуҙың һылыу ҡыҙын алып ҡайтып бирһәм, был ни эшләмәҫ икән?» тип һинән гел көлөп, мыҫҡыл итеп һөйләп йөрөй икән. Бер сараһын күрергә кәрәк ине ул килмешәккә, тигәндәр. Батша егетте саҡыртып алған да, асыуланған да итеп: «Йә, егет, һин минән тағы ла көлөп йөрөйһөңмө? Һыуҙың һылыу ҡыҙын алып ҡайтып бирһәм, был батша ни эшләр ине икән тип мыҫҡыл итәһеңме?» тип һораған. Егет меҫкен ни тип әйтергә лә белмәй. Юҡ тиһә, батша барыбер ышанмай, башын киҫтерә. Эйе тиһә, тағы ла харап. «Эй, ни булһа ла булыр, үлһәм батырлык юлында үлермен», тип уйлай ҙа: «Эйе шул, бадишам», тип әйтә лә һала. «Ярар, атыу, бар, миңә шул ҡыҙҙы алып ҡайт», ти батша. Егет бик бошоноп, ҡолбараһы осоп, аты эргәһенә килә, башын ҡосаҡлап илап тора. Айғыры йәнә телгә килә. «Ниңә илайһың?» ти. «Иламай нишләйем? Тағы башыма бәлә килде бит. Батша һыуҙың һылыу ҡыҙын алып килергә ҡушты», ти егет. Аты: «Эй, егет, егет, әйттем бит мин һиңә, алма шул алтын ҡауырһынды, башыңа бәләһе күп булыр тип. Их, тыңламаның шул. Йә, ярар, күп һыҡтама. Барырбыҙ, алып ҡайтырбыҙ. Әммә быныһы ауырыраҡ та булыр, оҙағыраҡ та үтер», тигән дә әҙерләнергә ҡушҡан. Ошо ҡаланың эргәһенән диңгеҙгә тиклем канал ҡаҙһындар. Бер карап эшләтеп, шул каналға төшөрһөндәр. Караптың палубаһы алтын менән ялатылған булһын. Уның өҫтөнә алтын менән ялатылған өҫтәл әҙерләһендәр. Өҫтәлдең эргәһенә 4 ултырғыс ҡуйһындар. Һәр ултырғыстың аҫтында төрлө аҫыл таштар менән биҙәлгән һандыҡ булһын. Был һандыҡтар асылып та, ябылып та торһон. Өҫтәл өҫтөндәге бөтә һауыт-һаба алтындан ялатылған булһын. Алтын көҙгө эргәһендә ҡыҙҙар сәсен тарай торған алтын тараҡ булһын. Бына шундай нәмәләрҙе әҙерләгәндән һуң, беҙ юлға сығырбыҙ, тигән ат. Егет инеп, быны батшаға әйткән. Батша ошо көндән башлап төрлө ерҙәрҙән оҫталар, һөнәр эйәләрен саҡыртып, карабын, башҡа йыһаздарын эшләргә ҡушҡан. Батшалыҡтың бөтә халҡын канал ҡаҙырға сығарған. Шул каналдан ҡала эргәһенә һыу килтергәндәр. Быға 1 йылмылыр, 2 йылмылыр ваҡыт та үтеп киткән. Карапты ла өлгөрткәндәр. Уны шул тиклем матур итеп, ялтыратып эшләгәндәр, күҙҙең яуын алырлыҡ ҡупшы килеп сыҡҡан. Палубаһын тотош алтын менән ялатҡандар. Палубаның ҡояш төшә торған нәҡ уртаһына алтын өҫтәл эшләгәндәр. Өҫтәлде тирәләтеп, шулай уҡ алтындан ялатылған 4 ултырғыс яһағандар. Һәр бер ултырғыстың аҫтында асылып, ябылып торған һандыҡтары булған. Һандыҡтарҙы аҫыл таштар менән биҙәгәндәр. Өҫтәл өҫтөндәге бөтә һауыт-һаба алтын менән ялатылған. Шунда уҡ алтын көҙгө менән алтын тараҡ ҡуйғандар. Шуларҙың бөтәһе лә әҙер булғас, атҡа ла карапта урын яһалғас, әллә 2 айлыҡ, әллә 3 айлыҡ ризыҡ тейәгәс, тирә-яҡтағы бөтә халыҡты йыйып, карапты каналға этәреп төшөргәндәр. Этәреп төшөргәс, карап шул каналдан йөҙөп киткән, диңгеҙгә барып сыҡҡан. Дауамы бар.